Дхынҳәуеит, дминистрха. Абар, лхы-лгәы иҭамкәа иаалырҟьаны ахаҿсахьа хада назыгӡо Живка Попович лыԥшәма идыргалеит аминистр иҭыԥ. Анаҩс иҟалаз ахҭысқәа актуалра амоуп иацы, иахьа. Ахәаԥшҩы иҭахрақәа ирықәшәоит, дархәыцуеит. Ауаажәлар аҿы аҳаракыра зауз Живка лыхлаха дзыргьежьуа рацәахеит. Илызцәырҵит аԥсымҭәра ашьыцра. Аҽаԥсахит лҽеилаҳәашьа, илоуз астатус дақәшәарц азы. Иаалырҟьаны иҟалаз аҽеиҭакрақәа рыкәша-мыкәшоуп ацәгьаршьра ахьцәырҵызгьы. Изакәызаалак акгьы сыдшәымбалаӡои? Акгьы? Мап. Саныччо. Живка лроль налыгӡеит аҳәынҭқарратә аҿар театр актриса Альдона Адлеиԥҳа. Лара ас еиԥш ароль анлыдыргыла, мап ацәылымкит, гәахәаралагьы илыдылкылеит. Героиниеи сареи ҳаиԥшӡам, нас ари дахьынтә иалагаз, дахьыҩаӡарц илҭахыз, илзалымҵқәаз зегьы ари уахь дҳаракыра днанагацыԥхьаӡа, ара амыҟәмабарақәа дзықәшәоз зегьы, уи зегьы мап, сара дсеиԥшӡам. Шаҟа дуеиԥшым аҟара ахаҿсахьа, убысҟак иаҳа иузеиӷьынгьы иалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳагьы аинтерес аҵахоит уара узын. Азныказ иԥагьахаз Живка илыӡбоит хаҵа ицахьоу лыԥҳа Дара лхаҵа дилхны, аминистр иҭаацәа ирықәнаго арԥыс дылзылыԥшаарц. Аминистр имаҳә ироль назыгӡо Чеда, Вадим Абахәба, имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрылахәуп. Уимоу, иара ишиҭаху, иԥшәма дицәымӡырц азы илшо зегь ҟаиҵоит, иагьиқәҿиоит. Исцәыцәгьан ари ахаҿсахьа ишаҭаху аус адулара раԥхьаӡа инаргылан. Иара иарбанзаалакгьы аусурҭа уаналаго раԥхьаӡа акәны иуцәыцәгьоуп, уцәеи ужьи анырра, уара иухатәны аҟаҵара, ҳәарада, ауадаҩрақәа аҵоуп. Аха исзааигәоуп ҳәа шәасҳәар, шәысжьоит, избанзар схаҿсахьа аазырԥшуа амаҳә Чеда аҩсҭаара, агызмалра, ақьачақьра, абри аҭаацәараҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрылахәуп, уимоу иара ишиҭаху еиԥш ишьҭырц далагоит, нас аҩсҭаара аҵаҵаны, уи зегь зыхҟьо амаҵура мыжда, иахьа ҳазегьы ус иҟалеит, аԥсҭазаара зегьы амаҵурақәа ирышьҭоуп. Хәылԥазык ала ҩ-рольк анагӡара иқәшәеит аҿар театр актиор Мдар Сақаниа. Раԥхьатәи ироль Пера, аписар, актиор иажәақәа рыла иара изааигәам хаҿсахьан, аха бзиа ибаны дазнеит. Пера азгәышьра иазааигәоу аиҳабыра ирыҵашьыцуа персонажуп. Аҩбатәи Ристо Тодорович ироль. Тодорович иоуп Живка лыԥҳа дыззылҳәарц лгәы иҭалкыз. Аҩбатәи рольс исымоу сара, убригьы иахьатәи аамҭа иаҵанакуеит, даараӡа иашьашәалан иаанарԥшуеит. Избан акәзар, аиҳабыра ирылахәу еснагь ажәлар ирзааигәазар рҭахуп, мамзаргьы аиҳабыра ирзааигәазарц. Иара абри Ристо Тодорович ҳәа иҟоу, иара ибизнес аганахьала, мамзаргьы иусқәа ирманшәаларц убри аганахьала, аминистр иҩнаҭа иҽазааигәеиҭарц азыҳәан, аҭаҳцәара иалаз аԥҳәызба, мамзаргьы аԥҳәыс длышьҭаланы дигарц, дхихырц далагоит. Аха аиаша ахыҵнахуазар акәхап, иқәымҿиеит, иамуӡеит. Убри аҟынтәи исҳәар сылшоит убас, аҩ-ролькгьы бзиа баны иҟасҵеит. Живка Попович егьырҭ ачынуаа рыҳәсақәа дрыҵымхарц азы аҳҭынрахьы абжьгарақәа лиҭарц даауеит Нинкович захьӡу аперсонаж. Зынӡа имариоу усуп, шәхаҵкы. Абри абрыжь ҳәа шәызҿу, шәара шәышәыццалак, аҭынахарагьы ус. Сгәаныла уара сара сзын ибааԥсны ухәыцуеит. Нинкович ироль наигӡеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Аслан Анқәаб. Ҳара ҩыџьа иназыгӡаз ахаҿсахьа даараӡа иуадаҩын ҳәагьы сызшәаҳәома, аха хәыҷык азхәыцрагьы аҭахын аҵаулара, избан акәзар, игәҭакы иаразнак ицәырымҵыртә еиԥш, Живка, нас, героиниа леилкаара аҟынӡа инагатәын, ауадаҩра ҳәа егьшаҵам. Уи ус аус азыҳәан ҳәа, мамзаргьы уаҳа акымзарак, нас иахылҿиааз усгьы ахәаԥшцәа ирбеит, ираҳаит. Асербтәи адраматург Бранислав Нушич ипиеса «Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс» комедиатә қәыргыламҭоуп. Аҳәынҭқарратә аҿар театр азы ари аспектакль ықәлыргылеит арежиссиор Есма Џьениаԥҳа. Ҳара ҳменталитет иазааигәоуп ҳәа ҳгәы иаанагеит, убри азын ишьҭаҳхит аусуразы. Ҳгәыӷуеит иҳақәҿиеит ҳәа, ахәаԥшҩы напеинҟьабжьала еилаҳкаауеит, даргьы иргәаԥхеит ҳәа. Аҽазыҟаҵарақәа акыр ҳаҿын, избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, акарантингьы ҳҭагылан, зны ҳалагон, нас иааннаҳкылон, нас ҳаиҭалагон, уи хәыҷык иаҳԥырхагахеит, аха Зегь акоуп, апиеса ҳгәы ԥнамҵәаӡеит, гәахәарыла арепетициақәа ҳаҿын, еснагь аччареи алахҿыхреи рыцын ҳрепетициақәа, убригьы иҳацхрааит ҳԥшаарц акомедиатә елементқәа, афарс елементқәа. Аҵыхәтәаны Живка Попович лыԥшәма аминистр имаҵура дамырхуеит, аха зегь акоуп, лхаҵкы аминистр иԥҳәыс дзыниаз ахҭысқәа ԥышәарак илзаҩызамхаӡеит. Лара лзы ишхадаз иаанхеит амаҵураҭыԥ. Сара уаҳа сминистершаӡам, атон бзиагьы сацныҟәаӡом. Шәца, шәца шьҭа шәыҩнқәа рахь, шәдәылҟьа! Амала ишәхашәмыршҭын, иҟалар алшоит, иахьа уаҵәы ҿыцны сминистершахар! Ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит изхәаԥшыз аспектакль. Даара гәахәарыла сахәаԥшит, раԥхьаӡа исҳәар сҭахуп, иара аҿартә театр даара бзиа шызбо. Ҳазхәаԥшыз иџьоушьартә иҟаӡам, даҽа тәылак аҿы имҩаԥысуа хҭысуп, аха уахьынхалакгьы абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳақәшәоит, ауаҩы иарбанзаалак ҭыԥ дахьнеилак ихы шымҩаԥиго, иҟазшьа, ицәаҩа абарҭ зегьы аадырԥшит, ирылшеит аарԥшра, илафны, ауаҩы игәаҵаҟынӡа инеиртә еиԥш, еиликаартә еиԥш, зегь рыла рыхәмарра ҳаракуп, даараӡа исгәаԥхеит. Очень позитивная комедия, и какие-то моменты бывают правда в жизни, но с долей юмора всё это преподнесли очень успешно. Ақәыргыламҭақәа иқәзыргылаз даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, избан акәзар, даара иахьатәи аамҭа азыҳәан актуалра агьаманы, иара ишазгәарҭаз еиԥш, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла илахҿыхыз ықәыргыламҭоуп. Даара акырӡа иаҳгәаԥхеит, ахәаԥшцәагьы иргәаԥхеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҩаҳәарада, анаҩсангьы арҭ рҩыза ақәыргыламҭақәа ҳарзыԥшызаауеит, ҳара ахәаԥшцәа рганахьала есқьынагьы ҳарҭаалоит. Араҟа иазгәаҭатәуп аспектакль аҟны ишыхәмаруаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара аҟәша астудентцәагьы. Дара ари аспектакль ала ирыхьчоит акурстә усумҭа. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Арина Гәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.